ljudi, dobrošli u našoj novoj epizodi Minecrafta. Danas ću vam pokazati pješčane zamke, kako ih napraviti. Kao prvo, morate napraviti nešto ovako recimo kućicu. Doduše ovo ne liči baš na kućicu. Uzmete sing, ovdje rupu jednu iskopate gdje je i dijamant. Možete dijamant da bi svog prijatelja zeznuli i onda stavljate ovako. Sve jedan preko drugog, ali preko sendova ovako. Radite, samo morate u visinu da idete, ali morate vrlo precizno da uradite. Ako ne uradite precizno može da dođe do problema, da se ne desi to što bi vi htjeli, da zeznete svog druga. Evo ovako idete. Znači u visinu je sada dovoljno. Evo ovako, idemo. I posle preko ovoga stavljate pijesak. Evo ovako, ćete da vidite. Sad u stranu ovamo. To. Znači kako bi to treba uraditi tako da pijesak bude na ovome. Nešto mi neće, evo ovako. Sada ovako, idete još i kada završite stavljate pijesak gore. Evo ja ću, već mi je to dovoljno urađeno da bi ja mogao postaviti. I ovako, jedan na drugom. Radite. Ali što više pijeska postavljajte da vi dešava se drug da može da iskopa taj pijesak i preživi. A vi ako baš hoćete da on umre, evo ako pratite moje instrukcije, što više to bolje. Tako. Vidite, to je 3 u visini. To je možda i dovoljno. Dovoljno je. I sad bi mi trebalo ovo. Ovako, ako hoćete to da prikrijete, da taj vaš drug ne vidi da ste vi postavili pijesak, da ne bi posumnjao. Ja sam već radio i moj drug partner za igru je posumnjao bio. I nije htio da uzme dijamant. Znači, najbolje vam je prekriti ga ovako. I bit će vam mnogo bolje. To radite. I ovo prekrijete. Tako. Ljudi, subujte nas na YouTube-u i pratite nas na Fejsu. Postavili smo čak snimak. Kako se zove ono? Mašina za kamen verzije 2. I sada vam demonstriram. Vaš drug kad dođe, on će normalno da vam ukrade taj dijamant. A gledajte šta će se desiti ako on krene da ga uzme. Sve će pane na njega i on će da umre. Ovo je prva zamka sa pješčana, a imam još jednu da vam pokažem. Ova je isto mnogo dobra. Vidjeli ste šta se desilo sa sendovima. Ovdje malo je teže da se uradi ova zamka zato što je ovaj flat svijet. Možete četi u dubinu, možete i manje do bedroka. Pošto mi smo pogrišili, trebali smo da ovo radimo na onaj svijet pravi. I sada idete ovako. Idete pravo i napravite negdje izlaz. Evo da vam ja to demonstriram. Opa, zeznuli smo. Moja greška, izvinjavam se. Ja se izvinjavam. Dešava se to, možda i vama se dešava ovako da pogrišite dok snimate, ali to nije mnogo strašno. Ja neću mnogo daleko, a to obično se tako radi zbog vašeg druga. Brzo može da posumnjaju na ovo. Stavit ću jednu svjetliku da nam bude malo svjetlije. Sad kad budemo dosta dalje od kuće, kopamo izlaz, ljudi, da bi izašli. Evo ovako. I sada, opet stavljate singove. I kako se to već kaže. A da, pogrišio sam, trebao sam odavde da krenem. To radite sve ovako.
samo ovako radite. I kad stignete do vaše kuće, sad ćete da vidite, da vam ne govorim mnogo, da ne bi posle bilo dosadno. Evo, mi smo i stigli čak, odlično. Stigli smo do naše kućice. Sad ćemo da se popenjemo gore. Da vidimo kako to sada nam izgleda. Znači, izgleda ovo dobro, ali bit će bolje. Opa, greška moja. To je urađeno. Znači, ljudi, to uradite. Postavite pijesak. Vidite. I sada odete na to mjesto gdje vam se završava vaša zamka. Tu. I sad ću da postavim, i sad ćete pogledati šta će se desiti. Ali mislim da je najbolje da postavim ovdje villagera. Da vidite, da vam to demonstriram. Pa, to znamo, kolega, da treba se postavi ograda. Ne morate mogu da mu umiljate. Evo, tu, znači vrata, bolje da stavimo na klasično, recimo. Tako bi mogli da stavimo jednog malog ili velikog villagera. Evo ga, odlično. Mi idemo tamo na mjesto zločina, da bi ga bacili dolje da bi ga bacili. Sada možemo da ga malo popenjemo gore, da bi vam bio lakše, dragi, u stvari, ali ne moramo. Ljudi, došao je taj trenutak. Kako? Ovako, gledajte. Kada ovo uradimo, on je sada pao. Ali to na vaš svijet pravi, možete da mu postavite ove, kako se zove, samo da vam pokažem. Ne mogu da se sjetim. Netherrack. Njega postaviti, on se posle zapali, vaš prijatelj, i upogine. Evo vidite, on je sada dolje. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Poz!